Eftir seinni heimstyrjöld, þegar að hermennirnir komu heim, lamaður á vígvelli og þeir kröfðust þess að skaðið þeirra yrði læknaður, þá var það ekki hægt. Þá upphófst þessi endurhæfingastefna sem í dag er við líði og það er að þjálfa lama til sjálfsbjargar í hjólastól. Síðan þá eru liðin 60 ár og ennþá eru ungir hermenn að koma heim lamaður á vígvelli og eru eingöngu þjálfaðir til sjálfsbjargar í hjólastól. Það segir mér að það er eitthvað að á sviðinu að það skuli ekki hafa nást verið framfarir. Á sama tíma hef ég orðið vitni að geysilegum framförum á ýmsum öðrum sviðum læknavísindana, svo sem á sviði krabbameins, hjarta og auglækninga. Þegar ég var ungur hjúkrunarfræðingur og gekk mér fyrstu skrefin á spítala, þá voru krabbameinslækningar að hefjast í þeirri mynd sem það er í dag, það er efnalækningar. Og ég man það að það voru mjög skipta skoðanir á því, á meðalækna, hvort það ætti að hætta eða halda áfram, því meðferðin var svo erfið og hún skilaði svo litlum árangri. Og það var hryllilegt að horfa upp á þetta fólk sem fór í meðferð, vegna þess að það eldast bjó og það engdist í rúmunum og svo dóu allir. En það var ekki gefist upp. Og nú, 50 árum setna eða 40-50 árum setna, að þá er helmingurinn öllu krabbameini læknaður. Þetta er það sama og þarf að gera fyrir mænuskaðan. Það þarf bara að taka ákvörðum það að nú eigi að snúa sér að því að fara að lækna mænuskaða og það þarf að vera ákveðið og það þarf að vera undir eftirliti og það þarf að vera viðurkennt að það eigi inn á vísindi samfélagsins að nú eigi að fara að snúa sér að þessu. Þegar maður sér mannesku í hjólastól, grunar mann ekki hvaða erfiðleika hún á við að glíma, aðra en þá að geta ekki gengið. Allt hitt, sko, það er þvagfærissýkingar, það eru beinbrot, það eru svona bara að geta ekki pissað og geta ekki kúkað og geta ekki gert hitt og þetta. Eftir að Hrafnhildur lamaðist hefur móðir hennar verið óþreytandi í baráttu sinni og ekki verður annað sagt en að henni hefur orðið vel ágengt. Fyrir skömmu fóru Auður og Mænuskaðastofnun í auglýsingaherferð í sjónvarpi á öllum Norðurlöndunum. Markmiðið var að vekja athygli á mænuskaða og hvetja Norðurlandabúa til að skora á Alþjóða heilbrigðismálastofnunina HÚ, að beita áhrifum sínum í þágu lækninga á mænuskaða. We live in a period of astonishing progress, not least in the field of medical science. Even so, we have not yet found a cure for spinal cord injuries, which affect the lives of millions of people worldwide. But we refuse to give up. With a new approach, dynamic thinking, and unity among all the nations of the world, we will eventually win. The spinal cord is a mystery, but together we can find the solution. Í mars síðastliðnum þá fór ég til Kaupmannahafnar og afhenti rúmlega 5.000 undirskriftir frú Susan Jakob sem er yfirmaður Evrópudeildar Alþjóða heilbrigðismálastofnunar og lagði áherslu á þá í leiðinni að Alþjóða heilbrigðismálastofnunin myndi taka þessi mál föstum tökum. Og hver voru hennar viðbrögð? Mér var afar vel tekið í Kaupmannahöfn og þetta þótti mjög merkilegt framtak og málin er í skoðun. Góð daginn. Góð daginn, getið afstöð. Já, takk. Ég er nú bara húsum að hafa þetta uppskerum, getið fengið hálft niður skorið. Já, það er bara tilbúið. Gótt. Var það ekki að fleira? Já, Og Íslendingar kunna að meta þessa konu. Forseti Íslands hefur sæmt hana fálkaorðunni, heiðursmerki íslenska lýðveldisins. Hún hefur verið kjörin kona ársins á Íslandi og Vigdís Finnbogadóttir fyrirverandi forseti Íslands hefur lagt henni lið í baráttunni og er verndari mænuskaðastofnunar.